may sa pampanuno nuwapay nga ta aping manaw ka nasakit tuy pusok agaraman panunot ko numalaglagi kuitial daw kanag kaduaan ta sayang ti ayat tay taleken ti sakripisyo amin nga insagot ko ken ka kung ang amin ngay ayatenak ayat nga wan patinggana ngampi manta imanaw ka sayang ti oras ken aldaw agraman nagtulagan ta ken iti nagkuy-kuyugan ta pusok birbiru ken maka itirik na kadanamnama mo agsuli ka kanyag ken ibaga taaging nayata ngagururay ken ka namnamaek itan nga agsubli ka tatoy puso mailiw unayen ken ka jakun agaya no saan asika tiinat makadenna sayang ti ayat tay taleken ti sakripisyo amin nga insagot ko ken ka unam ngamin nga ayatenak ayat nga wan patinggana ngempi manta timanaw ka sayang ti oras ken aldaw agraman nagtulagan ta ken iti nagkuy-kuyugan ta pusok birbiru ken maka itirik na kadanamnama no agsuli ka kanyag ken ibaga sayang ti ayat tay taleken ti sakripisyo amin nga insagot ko ken ka unam ngamin ngay ayatenak ayat nga awan patinggana ngempi manta timanaw ka sayang ti oras ken aldaw agraman nagtulagan ta ken iti nagkuy-kuyugan
ta. Pusok birbiruken na ka, itirik na kadanamnama. No agsubli ka kanyag ke ibaga